Feiz ha Breizh a veze a veze lennet ivez? Ya, Feiz ha Breizh a vez ivez. Dabord deus anv ganeomp eus ar c'hazetenn brezhoneg. Ez oa ar Vro Gozh, bez e oa Feiz ha Breizh, bez e oa kannadig petra eus kannadig ar visionerien. Lizhiri Breuriezh ar Feiz. Ya, lizhiri Breuriezh ar Feiz, lizher a bep miz neuze. Ah ya. Ya, graet gant eskopti. Gant familh. Ah, gant eskopti, ya. Hag petra veze c'hoazh N'en ket evit re all. Fin a rea memestra, peder gazetenn memestra, quoi. Ah, ya, ya, ya. Ya. A veze, hag a veze brezhoneg pas tout, met an hanter anezho. Ah, ya. Ar c'hourrier. Hein? Ar c'hourrier. Ah, ket, ar c'hourrier zo goude. Ah, goude. Ya, dezho ar c'hourrier zo bet ivez, met ouzon ket peur eo bet loc'het ar c'hourrier. Ar c'hourrier a yoa ivez. Hag e veze brezhoneg barzh ivez, met nebeutoc'h a vrezhoneg. Marteze an drederenn biken, marteze n'eo ket hanter ba hennezh, bihanoc'h oa. Lodenn ar brezhoneg eo bihanoc'h. Ya. Ya, lodenn ar brezhoneg eo bihanoc'h. Hag hennezh a deuet da vezañ goude ar brezel neuze, le courrier du Léon et du Trégor. Ah ya. A deuet da vezañ goude ar brezel. A-raok oa ar c'hourrier nemetken, courrier du Finistère. Ah ya. Ya. Hag peus ket bet, peus ket bet klevet anv deus Ololé? Deo? Deo? Deo, met n'eo ket raok ar brezel. Ah nann. Ololé, me zo bet koumanantet da Ololé. Ya. Hag ya graet gant Kaouisin. Kaouisin, ya. Ya, hag e imprimeri yoa e Landerne war ar pont. War ar pont zo tiez warnan. Ya, ya, ya. Ya. Me, me zo bet koumanantet da Ololé e-pad tout ar brezel. Ah ya. Mais a-raok ar brezel, hennezh eo ya deuet goude ar brezel nemetken. Ah, ya, ya, E ya. goude an komañsamant an okupasion quoi. Aha. Komañsamant an okupasion. Oa ket leun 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 a vrezhoneg bezañ zo mestra e lod an drederenn marteze oa Ah, ya, brezhoneg. ya, ya. Ar re-se ya galleg rak bezañ zo tud hag ya koumanantet ha ne ouient ket brezhoneg. Aha. Ya. An dra e oa kentoc'h evit... Mais spered breizhek evit ar re vihan, Ya, evit ar re yaouank. ya, ya, an dra a joujen. Evit ar re yaouank bet betek 15 c'hwezek vloaz eo. N'o ket kalz a gazetennoù veze da poent-se. Nann, n'o ket. Hennezh a yoa, ya. E-pad ar brezel, e-pad ar brezel oa... E-pad ar brezel goude neuze oa l'heure bretonne hag petra ya c'hoazh l'heure bretonne ya muioc'h muioc'h tammig muioc'h politikel hennezh. Ya. Hag Ouzon ket hag ar vor deuet ar poent-se. Me e skol, hein, setu ellen ket Ah ben ya. ellen ket gwelet mat petra a veze quoi. Uh-huh. Nann, me o lolé deuet da skol, Ah, p'oan ya. komandantet. Ah, ya, ya, E skol resevet o lolé.